إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг ЦӀолой Нурдин. Нурдин, марша воагӀалва. Марша да. Дала беркате долда хьо хьавар. Нурдин, шахӀадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара керте латташ ламаз да-кх, кхоана доагӀача къематдийнахьа хоаттаргдолаш а, цу тӀа гӀолла дани сага хьисап хургдолаш а, тӀаккха из ламаз хьалха а дукха дийцадар, хӀаьта а наха юха кердадаха аьле, кердадаьккхача новкъа доацаш хӀама да-кх ламаз. Юххьанца дӀаволалуш ламаза дозал хьоахаде вайна. Мел чӀоагӀа сагота болх ба из ламаз дар а, из ламаз лорадар а. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Ламаз кердадаьккха де вала новкъа дац. Дала йоах Къуръан чу: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам кердабоахалуш хилалаш, хӀама кердадоаккхаш хилалаш, хӀана аьлча из хьехам кердабаккхар иман долаш наха пайдане да из. ТӀаккха из Ӏама алар ламаз, шахӀадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара еза йолаш йола исламан рукнех рукн я из, шоллагӀа рукн я из, исламан маьженех маьже я из, из дина боагӀа ба из. Ламаз, масса дола парзаш укх лаьтта чу парз даь дале, хӀаьта ламаз Дала ворхӀлагӀа сигале лакхе Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сигале ваьккхача Дала парз даь долаш дола ламаз да из. Цу масса дола Ӏибадаташта юкъера из цхьа Ӏибадат мара дац сигаленашка Дала парз даьр. ТӀаккха эггара хьалха вай ма харра, 50 ламаз хиннад уж Дала тӀадиллар, цул тӀехьагӀа Дала дайдеш, дайдеш пхи ламаз дӀатӀадоаладаьд, уж пхи ламаз хьадаь сага 50 маьл бусабосаш. Цо хьахайт из ламаз мел йоккха моттиг я, из мел деза да, из мел чӀоагӀа АллахӀа из дукха дезаш Ӏибадат долга хьахайт. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший гӀордаьнна дола хьадисагахь, вай массане ховш дола хьадис да-кх из: «بني الإسلام على خمس», ислам пхе хӀаман тӀа тӀадегӀа да шоана. «شهادة أن لا إله إلا الله», из тешал дар да, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, «وأن محمدا عبده ورسوله», Мухьаммад Даьла элча хилар, цун лай хилар, «وإقام الصلاة», ламаз оттар, «وإيتاء الزكاة», закат дӀадалар, «وحج البيت», хьажцӀа вахар, «وصوم رمضان», мархий бутт марха кхабар. Уж пхи исламан рукн я, пхи исламан маьже я-кх уж. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ламаз عماد الدين аьннад цох, из Ӏамуд аьнна, из ламаз цу бусалба дина боагӀа ба-кх из ламаз, цун лард я-кх из ала йиш йолаш. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, МуӀазага, МуӀаза дийца долаш дола хьадис да-кх из. Пайхамара аьлар йоах шийга, صلى الله عليه وسلم: «ألا أخبرك برأس الأمر كله وعموده؟» Аз ала хьога балхан эггара керте долаш дола хӀама малагӀа да, цун боагӀа малагӀа ба аьннадале. «قلت بلى يا رسول الله». Ала сога, хӀай Даьла элча, ма аьннадале. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «رأس الأمر الإسلام». Массадолча хӀаман корта, эггара керте долаш дола хӀама ислам да. ШахӀадат аьннад цига лоархӀаш да шахӀадат. ШахӀадат. Бусалба саг хулаш, саг дина чу хьачувоагӀаш дола хӀама да-кх из. «وعموده», цун боагӀа, цу дина боагӀа, цу исламан боагӀа, «الصلاة», ламаз ба шоана аьнна. ТӀаккха цун сага хӀанз, масала, корта дегӀ хьалаьцачул тӀехьагӀа, сага корта, дегӀа корта ислам ба, из хьаллаьца латташ дола, из беррига, из боагӀа, из ламаз ба. ХӀана аьлча, цу ламазаца из деррига дегӀа хӀама дӀачӀоагӀлу из. Иштта саго ший ламаз лораду. ТӀаккха кхоана доагӀа долча къематдийнахьа эггара хьалха хоаттаргдолаш дола Ӏибадат да из. Вай аьлар-кх, Дала сигаленашкахьа парз даь долаш дола Ӏибадат да из, массадолча Ӏибадаташта юкъера. Дала эггара хьалха, эггара дукха Къуръан чу хьехадаь долаш дола Ӏибадат да из. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа эггара хьалха хоаттаргдолаш дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший леча хана тӀехьара даь долаш дола васкет да из. Ламаз лораделаш, ламаз лораделаш аьнна. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Эггара хьалха кхоана къематдийнахьа барт хоаттам бечарна Дала хоатташ, эггара хьалха цу ший лаьга хоаттадар ламаз да. Ламаз. «فإن صلحت», из ламаз цун мегаш хуле, из ламаз цун кхоачаш хуле, из цун ламаз дика хуле, «فقد أفلح وأنجح». Даькъала хургва из, кӀалхарваргва из. Даькъала хиннав яхар, ялсмале варца даькъала вол-кх, даькъаза валар, жожагӀате варца даькъаза вол. فقد أفلح وأنجح, даькъала хургва из, кӀалхарваргва из, وإن فسدت, из цун ламаз кхоачаш ца хуле. Из цо хьадаьча цун ламаз кхоачаш ца хуле, ламаз даь ца хуле, ламаз ханаш эхта хуле, ламаз из лорадаь воацаш хуле, فقد خاب وخسر, хӀалакхилар из, даькъаза ваьлар из, йоах Дала. Цу дийнахьа. ТӀаккха дӀахо хьадис кхы: فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع. Цун парз ламаза цун иша хӀама хуле, хьажал цу са лай, суннат ламаза цо даь хӀама дий цун, хьажал, аргда АллахӀа малейкашка. Да, цо хьалха даь, тӀехьа даь суннаташ да цун маьлингахьа, فيكمل بها ما انتقص من الفريضة. Иштта цу парз ламаза цун иша долаш дола хӀама цу суннаташца хьакхоачашдергда цунна, ثم يكون سائر عمله على ذلك. Иштта дӀахо йола мел йолча Ӏамалаш цунга хьажа дӀахо да цун. Ламаз дика хуле, дӀахо мел йола Ӏамал дика хургья цун. Цун ламаз во хуле, дӀахо мел йолча Ӏамал во хургья цун. Цхьаккха шеко йоацаш, ламаз эггара еза йолаш йола Ӏамал я из. АллахӀа эггара дукха езаш йола Ӏамал я из ламаз. Ибн МасӀуда йоах, Даьла раьза хилва цунна: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар аз: أي العمل أحب إلى الله؟ АллахӀа эггара дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, قال: الصلاة على وقتها, ший ханнахьа деш дола ламаз да, аьнна. قال: ثم أي؟ ТӀаккха малагӀа я, аьлар аз цох. ТӀаккха: ثم بر الوالدين, дас-нанас дика хилар я-кх. Даьга-наьнага хьажар, цар бехк лорабар, цар хьакъ дӀадалар. قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. ТӀаккха Даьла наькъа тӀа деш дола гӀазот да, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царна юкъера Пайхамара белгалдаьккхар малагӀа, эггара АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал ламаз да шоана, аьнна. ХӀана аьлча ламазал керттера долаш дола кхы хӀама дац шахӀадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха из ламаз хьадаро саг къиноех Ӏоцӏенвеш да из ламаз. Ламаз дозал малагӀа да, из ламаз хьадаьчул тӀехьагӀа цо хьо къиноех Ӏоцӏенвеш, хьа къинош дегӀацара дӀадоахаш. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Бухарес, Муслима доагӀаш дола хьадис да-кх: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ Фу хетаргда шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шо наӀарга хьаараденначул тӀехьагӀа, шо наӀарга гӀолла ӀодоагӀаш хи тоатталга хилча, хӀара дийнахьа цу хи чу шо пхезза лувчаш хилча, шун дегӀагара мӀадах хӀама дустарий, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. قالوا: لا يبقى من درنه شيء. МӀадах хӀама дустар, дийнахьа пхезза хьо лувчаш хиле, мӀадах фу дустар дегӀа тӀа? Иштта да шоана, فذلك مثل الصلوات الخمس. Иштта да шоана пхи ламаз, масал да-кх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта да шоана пхи ламаз, из пхи ламаз хьадеш волаш вола саг дийнахьа, шоай де дезача тайпара, шоай арканаш лорадеш, важибаташ лорадеш, шуруташ лорадеш, масса де дезача тайпара хушуӀ долаш хьадаьчул тӀехьагӀа, يمحو الله بهن الخطايا, цунца Дала цун мел дола къиношта Ӏоцӏенву из. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахь йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Из цхьа ламаз даьчул тӀехьагӀа шоллагӀа ламаз хьатӀадаллалца цу юкъе мел хиннаш дола къинош из ламаза дӀадоаккхаш да шоана. Из хьацӀенвеш да шоана. Иштта пӀаьраска ди да, цхьа пӀаьраска даьчул тӀехьагӀа вож пӀаьраска хьатӀаденнача, цу юкъе, шин пӀаьраска юкъе Ӏамал даь долаш дола къинош дӀадоахаш да шоана. ورمضان إلى رمضان, иштта мархий бутт ба шоана, цу шиннен юкъе мел дола къинош дӀадоахаш. إذا اجتنب الكبائر, доккха къинош лоравенна вале нагахьа санна. Доккхий даь долча къиношта тоба де деза. ХӀара къина ший тоба де деза, из тобага хьашт да. Из ламаз хьадеш вола сага массахана нур хургда цу сага. Дунен чухь нур хургда цунна, къематдийнахьа нур хургда цунна, каша чухь нур хургда цунна, сердал хургья аьнна да-кх, сирт хургда цунна аьнна да-кх цунна из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀаьха долаш дола хьадисагахь: والصلاة نور, аьнна, из ламаз лир да шоана, нур да шоана. ХӀана аьлча тӀехьагӀа кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, из къематди баьде долча дийнахьа, боадонашкахьа, цу ламазо лер доаккхаргда цунна, сердал йоаккхаргья цунна, нийса никъ хьахьокхаргба цунна. Из ламазо нийсваргва из, цу ламазо къиношта юхатохаргва из, бӀеха хӀама юхатохаргва из, нийсача хӀаман тӀа цу ламазо тӀанийсваргва из. Дунен чухь хӀаьта ламаз деш вола саг, цӀена ламаз деш вола саг белгал хул, цунна себетата лер доагаш хул, цун белгало, цун асар, цун юхьа тӀа бӀаргаш хул ламаз деш вола саг, ламаз деш воацаш вола саг ховш хул малагӀа ва шоаш нах. ТӀаккха из ламаз яхар, из вай Пайхамара доацаш, صلى الله عليه وسلم, хьал дӀа мел баха бола пайхамарашта Дала амар даь, тӀадилла хиннад ламаз аьнна. Дала Къуръан чу йоах, пайхамараш хьоахабаьчул тӀехьагӀа, дуккха пайхамараш хьоахабаь хиннад, Къуръан чу уж бийцачул тӀехьагӀа, уж хестабаьчул тӀехьагӀа: وأوحينا إليهم, царга вахьи дир оаха, царга амар дир оаха, фу аьнна, فعل الخيرات, дика хӀамаш хьаде аьнна оаха амар дир царга, йоах Дала. وإقام الصلاة, ламаз де аьнна амар, оттаде аьнна амар дир оаха царга. وإيتاء الزكاة, закат дӀадала аьнна амар дир оаха царга. Даим из ламаз закатаца доагӀаш хул дукха мел йолча хьалехь. Из шиъ вӀалла шоайла къоастаде йиш йолаш дац. Ибн Ӏаббаса йоах цун тафсир деш, Дала царех цаӀ хьаийца, шоллагӀдар хьа ца ийца, цхьаккха Дала къоабалдеш дац. Массахана цхьана доагӀаш да уж шиъ. Уж шиъ да, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول, АллахӀа мутӀахьа хилалаш, Элчанна мутӀахьа хила яхар да. ХӀана аьлча со АллахӀа мутӀахьа хургва, аз Элчано яхар да дац оале, цун АллахӀа мутӀахьа хилар къоабалдеш дац цун. Цхьана да. Иштта «أن اشكر لي ولوالديك» яхаш дола аят да. Сона хам беш хилалаш, АллахӀа сона шукр деш хилалаш, шоай да-нанна шукр деш хилалаш. Сона шукр даь, цар шоай да-нанна шукр ца дой, сона шукр деш бац со АллахӀа. Из бахьанца из даим, из ламази закати цхьана хьадоагӀаш да из. Ламаз яхар АллахӀа хьакъ да, АллахӀа дӀадала дезаш Ӏибадат да, а закат яхар мискача наьха, бусалба наьха, къилбасача наьха хьакъ да, хӀана аьлча царна дӀадала дезаш Даьла рузкъ да из. Иштта ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхи ссалам, дуӀа деш хиннад-кх: «رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي», Везан Даьла, ламаз оттадаьчарех велахь со, са тӀехье, со тӀехье йоагӀа, са тӀехье. «ربنا وتقبل دعاء», Везан Даьла, тха дуӀа къоабалделахь, тха дуӀан жоп делахь, дӀаэцалахь. Иштта ИсмаӀил цун воӀ, Ӏалайхи ссалам. Ӏалайхи ссалам. Цо амар деш хиннад-кх ший дезалга ламазца. «وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة». Ше амар деш вар ший дезалга сенца? Ламаз де аьнна, «والزكاة», закат дӀале аьнна. «وكان عند ربه مرضيا». АллахӀ шийна раьза волаш лай вар из АллахӀа ИсмаӀил. Ӏийса, Ӏалайхи ссалам, эггара хьалха из дестхинна, эггара хьалха цо даь долаш дола къамаьл из ага чу уллачарна: «وجعلني مباركا», Дала беркате ваьв со, «أينما كنت», со миччахьа мара ца хилара. «وأوصاني», васкет даьд сога АллахӀа, амар даьд сога, «بالصلاة», ламаз де аьнна, «والزكاة», закат дӀале аьнна, «ما دمت حيا», со дийна мел волчарна. Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, АллахӀа цунга къамаьл деш хинна ва Муса пайхамар, АллахӀа цунга эггара хьалха цунга къамаьл деш, АллахӀа цунга кхайкачарна: «إنني أنا الله», со ва хьона АллахӀ, аьннад-кх АллахӀа. Со АллахӀ ва хьона, «لا إله إلا أنا», со воацар кхы Даьла вац хьона. «فاعبدني», сона Ӏибадат делахь. Ӏибадат де хьакъ долаш со воацар кхы Даьла вац хьона, со АллахӀ ва хьона, аьнна, Къуръан аят да-кх ер. Цига чу йоах дӀахо АллахӀа Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам: «وأقم الصلاة», ламаз оттаделахь, ламаз делахь, сенна? «لذكري», со хьоахавара духьа. ХӀана аьлча, ламаз яхар эггара доккха долаш дола зикр да-кх из, ламаз яхар. ХӀана аьлча, цу ламаз чу Даьла хьоахаве, Даьла дагавоха вайна. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу: «قد أفلح المؤمنون». Даькъала хиннаб иман дилла нах. МалагӀа ба уж иман дилла нах? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шоай ламаз деча, шоай ламаза кхерараш ба-кх уж, ламазгахь хушуӀ хиннараш, ламаза уйлаш дӀа ца ихараш, ламаз доа ца дераш, ламаза уйла ӀотӀаэттараш, ламазгахь Даьлах кхерараш. ДӀахо кӀезига Ӏокхалваьлча, цу сурата чу йоах Дала: малаш ба уж иман дилла нах? «والذين هم على صلواتهم يحافظون». Шоай ламаз лорадераш ба уж. Да, сенна хьоахадаьд уж шиъ, аьнна, цудухьа йоах Ӏаламнаха. Хьо ламаза кхерав аьнна, хьо ламаза смиренно оал цунна, эрсий аьлча, хьо хиннав аьнна пайда ма дац, хьо ламаз лорадеш веце. Уж шиъ цхьана хила дезаш да уж. Ламаза хушуӀ хила деза хьа, ламаз лорадеш хила везаш ва хьо. Иштта нагахьа санна хьо вале, хьо даькъала хиннав хьона. «قد أفلح المؤمنون», иман дилла нах даькъала хиннаб йоах Дала. МалагӀаш ба уж? Шоай ламазгахь кхерараш а, шоай ламаз ханаш лораераш а. Уж ба уж, йоах Дала. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама да-кх, из хушуӀ яхар хьахургдолаш фу де деза? Дукха наха хетташ хул-кх из, кӀезига мо деш дола ламаза кхетаде хьажа веза хьо. Цу ламаза эггара кӀезигагӀа дола дакъа Суратуль-Фатихьат мукъагӀа Ӏа дешаш дола, цун маӀан кӀезига хьона деррига цун ца хой, цхьадола маӀан кхетаде хьажа веза хьо цун. ХӀана аьлча, тӀехьа цу чу доккхий маӀанаш да. Дала вайна парз даь тӀадиллад из Фатихьат дешаш, дийнахьа эггара кӀезига аш дийшача, вурийтаза дешаш да-кх вай, парз ламазашка хьажа вай дешаш хуле. ХӀана аьлча, АллахӀа иштта бегаш царна даь дац, парз даь тӀадилла дац из. Из Фатихьат ца дийшача вай ламаз хулаш дац. ХӀана аьлча доккхий маӀанаш да цу Фатихьа чу доагӀараш. «إياك نعبد وإياك نستعين». Я АллахӀ, хьона цхьанне мара Ӏибадат дац хьона, хьога цхьаннегара мара гӀо лахац хьона, тӀаккха дӀахо: «اهدنا الصراط المستقيم». Я АллахӀ, Везан Даьла, нийсача наькъа тӀа дахалахь тхо. Нийсача наькъа тӀа дерзаделахь тхо. «صراط الذين أنعمت عليهم». Ӏа дика даь болаш бола, Ӏа ниӀмат денна бола наьха наькъа тӀа дерзаделахь тхо. Пайхамараш, анбияаш, сиддикъинаш, салихӀ нах, цар наькъа тӀа дерзаделахь тхо. «غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Хьай эгӀазло Ӏодилха болаш бола нах, цар наькъа тӀа ма дерзаделахь тхо. «ولا الضالين», е тувлабенна бола нах, цар наькъа тӀа ма дерзаделахь тхо. Цар наькъа тӀа ма дахалахь тхо. Тхо нийсача наькъа тӀа дахалахь, я АллахӀ. ХӀаьта Ӏаламнаха йоах, иззал дуӀа деш хӀара дийнахьа, вурийтаза из дуӀа деш хьа, хӀана ба тӀаккха нийсбенна боацаш бола нах, харц нах, тувлабенна нах, хӀана ба? ДуӀа ма дий из, Фатихьа деш дола. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». Оаш дуӀа делаш, шо АллахӀага кхайкалаш, дог тийша долаш АллахӀа шоана жоп лургда аьнна. Шоай яхар фуд ховш, АллахӀага дог тийша долаш. «واعلموا», дӀахалаш, йоах тӀаккха. ТӀаккха оалаш: أن الله لا يستجيب, АллахӀ жоп луш вац шоана. Боккъала АллахӀ жоп луш вац, دعاء من قلب غافل لاه. Тхьайса гӀафил долаш дола, уйла дӀаяха долаш дола дог дий, цунна Дала жоп луш вац шоана. ТӀаккха Ӏа багах дӀадувцар цаӀ да, дог кхычахьа да, уйлаш кхычахьа я, яхар фуд хац. Цу мо дола дуӀана АллахӀа из жоп лургдац шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца, из хьахургдолаш, из хушуӀ хьахургдолаш, кӀеззига мо гӀаш яхар фуд ховргдолаш, цу ламаза маӀан кхетаде хьажа веза из. الله أكبر фу яхар да, سمع الله لمن حمده фу яхар да, سمع الله لمن حمده, АллахӀ хозаш ва яхар маӀан фуд цига, АллахӀ жоп луш ва шийна хам бечоа. ТӀаккха хьалдержа оал-кх вай: ربنا ولك الحمد. Веза Даьла, тха Даьла, хьона хоастам ба-кх, аьле. Цига из аьле, سمع الله لمن حمده, АллахӀ хозаш ва, АллахӀ хозаш ва фу яхар да, АллахӀ жоп луш ва шийна хоастам бечоа, ربنا ولك الحمد, хьона хоастам ба. الله أكبر маӀан кхетар, سبحان ربي العظيم, سبحان ربي الأعلى яхар, из Ӏа маӀанаш кхетадеш хиларо, цо хьона хушуӀ хулийт цо. ХушуӀ, сов. ШоллагӀдар малагӀа да вай яхар, из ламаз ханаш лораяр, хӀана аьлча Дала йоах: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Из Дала ламаз парз даь тӀадиллад иман долча наха, ха тӀехьа диллад, парз даь тӀадиллад, ха тӀехьа ший ханнахьа де дезаш диллад. ТӀаккха из ламаз ший ханнахьа дари, из ламаз лорадари, эггара еза йолаш Ӏамал Ӏамал я, эггара деза долаш дола Ӏибадат Ӏибадат да, АллахӀа эггара дукха езаш Ӏамал я. Ӏамал я. Из да-кх вай цхьа, والله أعلم, лаца. Раьза хилва, Нурдин, баркал. Амма авар хӀанз чӀоагӀа хоза хьоахадир Ӏа, эггара кӀезига дале, вурийтаца, Дала шийга дуӀа де аьнна, шийга кхайкха оттаву саг. Парз даь тӀадиллад. Из вай парз даь, из саг оттавар, из да-кх доккха ниӀмат. Дала вай дунен чухь вайна денна долаш да. Шийга вурийтаца, кӀезига дале вурийтаца шийга хьакхайкхийта, жоп лургдолча цу сага. ЧӀоагӀа хам бе безаш, чӀоагӀа лораде дезаш хӀама да-кх из, Даьла раьза хилва, Нурдин. ХӀанз из масала хьоахадир чӀоагӀа Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, из ламаз мел чӀоагӀа дийцад. ТӀаккха из ламаз ца деш лелар. ХӀанз из масала хьабелгалдеш тӀехьа, из ламаз ца деш, цу ламаза кӀоадал еш лелар мел чӀоагӀа харца да-кх. Ламаз ца дар яхар унзара болх ба, бакъдар аьнначул тӀехьагӀа ламаз ца дар вай массанахьа ховш да-кх из. Ламаз нагахьа санна из парз дац, из важиб дац аьнна, из оале-м, из цхьаккха шеко йоацаш, из бусалба саг вац. Ма из кераста саг лоархӀаш ва, из бусалба саг лоархӀаш вац. Цига денз цхьа ламаз дергда аз, цхьа кӀоадало еш, хӀанз дӀадоладергда аз, кхоана доладергда аз яхаш лелаш вола саг, цун хьакъ Ӏаламнаха башха баьннаб. Вай мазхӀаба из саг кераста лоархӀаш веце, эггара доккха долаш дола къа даь волаш саг ва из. Цул доккха долаш дола къа дац. Кхыдола мазхӀабашка цхьабола Ӏаламнаха-м из саг-м кераста саг ва, цо, из саг венначул тӀехьагӀа цун из лувча ма ве, цун мерчи ма дола, цун дакъа ламаз ма де, из бусалба наьха кашамашка дӀа ма вола яхаш, Ӏаламнаха мазхӀабаш да вайна, хӀаьта вай мазхӀабагахьа, дукха дола мазхӀабашкахьа яхар, из саг, нагахьа санна цо инкарло яь еце, из саг доккха дола къиношта къа даь саг ва из, ламаз ца деш волаш вола саг, фасикъ саг ва из, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах, пайхамараш хьоахабаьчул тӀехьагӀа, пайхамараш хестабаь, дуккха уж пайхамараш бийцачул тӀехьагӀа, فخلف من بعدهم خلف, царна тӀехьа тӀаккха тӀехье йир йоах Дала. Во тӀехье йир йоах царна тӀехьа. ХӀана? أضاعوا الصلاة, ламаз доадар цар. Ламаз доадар цар, из ламаз хьаде дезача тайпара хьа ца деш, кхоачаш ца деш, цун ханаш ухийташ. واتبعوا الشهوات, шоай дегӀа безама тӀехьабаьлараш. فسوف يلقون غيا, АллахӀа из уж нах жожагӀате мотт я, из гӀайй яхар, жожагӀате мотт чу ма кхоссаргба уж АллахӀа из. Фу бахьанца чу кхоссаргба уж жожагӀате? Цар ламаз доадар бахьан долаш, уж шоай дегӀа безамашта тӀехьабалар бахьан долаш. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа цу аята чу: إلا من تاب وآمن. Царех тоба даь мел воацаре цул тӀехьа, وآمن, иман дилла мел воацаре. Цига чу йоах цу аято, хьахайт йоах цар цу аято, из ламаз доадар кераста доа, цул тӀехьа АллахӀа цо иман дилла аьннад царга. Иззал чӀоагӀа аяташ да-кх уж хьадаьхкараш. ТӀаккха кхыдола аятага йоах АллахӀа: وأقيموا الصلاة, ламаз оттаделаш, ламаз хьаделаш, ولا تكونوا من المشركين, мушрик нахах ма хилалаш. ТӀаккха укх метташка АллахӀа из علامة كونهم من المشركين, из белгало, уж мушрик нах хилар белгало ма лайта цар аьнначул тӀехьагӀа, ламаз деш хиннабац уж. Уж ламаз ца деш хилар бахьан долаш АллахӀа из мушрик нах аьннад царех. ТӀаккха пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, из аят чӀоагӀдеш пайхамара хьадис да-кх: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Къонахаи керасталаи ширкаи юкъе доагӀаш дола хӀама малагӀа да? Ламаз дитар. Из ламаз дитачул тӀехьагӀа ширк даьр ва из, керастал даьр ва из. Цхьадола хӀама Пайхамара, Ӏаламнаха йоах, цхьадола хӀама Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, керастал хьоахаду, из доккха къа долга дӀахайташ. Цхьаболчар бокъонца ший долча тайпара керастал да из йоах. Аз цхьаькха ца яхар, вай мазхӀаба из доккха дола керастал лоархӀ. Доккха дола къа лоархӀ. Нагахьа санна цо инкарло яйце. Инкарло яйе, из важиб дац, цо парз дац, цхьаькха из хадам йолаш да. ТӀаккха кхыдола хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة». Вайнеи царнеи юкъе йолаш йола чӀоагӀо малагӀа я, разница малагӀа я, къоастам. Къоастам малагӀа да, ламаз да, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Е мунафикъ наха вайна юкъе долаш дола хӀама, е кераста наха вайна юкъе долаш дола хӀама малагӀа да маьнагахьа, ламаз да-кх. «فمن تركها», из ламаз дита волаш вола саг хьа ца деш, «فقد كفر», цо керастал даьд шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏумар ибн ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна, вайна ма харра, из ламаза латташ, из Ӏуйра ламаза дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, Даьла моастагӀа цо уж дитта, вийнав-кх из, Ӏуйра ламаз хиннад из, Ӏуйра ламаз дӀаоттача хана, цу хана цу лачкъа дӀачувахача кӀал Ӏохайна, цига чу уж дитта вийнав цо из. Из валлахӀи, из чу я улчани, цига чу, Ибн Ӏаббаса хаьттад цунга: «يا أمير المؤمنين، الصلاة», ламаз де деза вай, аьнна. Цига чу аьлар йоах: «Деза, деза, أجل», аьлар йоах Ӏумара, «деза, ламаз де деза вай». Шиззал ший хала волаш аьлар йоах: «إنه لا حظ في الإسلام لمن أضاع الصلاة». Укх исламан дакъа ма дац, исламца дакъа долаш вац ламаз доадаь волаш вола саг. Исламца дакъа дац цун, аьлар Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. Дукха асхьабаш болаш аьннад хьона цо из, цхьан саго цо из аьнна дешах инкарло яь яц. ХӀана аьлча, из ламаз тасса дитар, из ламаз ханаш ахтар, из ламаз хьадаргахьа кӀоадало яр, из мунафикъ сага белгалонех белгало я из. Дала Къуръан чу йоах: «إن المنافقين يخادعون الله». Уж мунафикъ нах даим АллахӀ Ӏехаве гӀерташ. Бусалба да тхо яхаш, дий хьона, баге ца хьаоалаш, дег чура бусалба боацаш, наха юкъе ламаз деш, чубахача ламаз ца деш, е наха юкъе геттара дика ламаз ду цар чубахачул тӀехьагӀа. Тасса ламаз ду цар. «وهو خادعهم», уж вехабер-м АллахӀ ма вий. ХӀана аьлча, кхоана цар деш дола хӀама АллахӀа царна Ӏазап лургдолаш, уж Дала сийсазбоахаргболаш, Дала хьагучабоахаргболаш, Пайхамара дӀахайта, صلى الله عليه وسلم, царех мала ва. «وإذا قاموا إلى الصلاة», уж ламаза дӀаэттача, АллахӀа, «قاموا كسالى», мекъа болаш дӀаотташ, чам боацаш. Цу ламаза дӀаэттача. «يراءون الناس», наха моттийтархонна дӀаотташ ламаза, йоах. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», кӀезига мара Даьла хьоахавеш бацаш. Вай Дала лорадолда царех. ТӀаккха кхыдола аятага йоах, массанена дувцаш дола аят йоах, зӀамига сураташ юкъе доагӀаш: «فويل للمصلين», декъаза валар хилда, хӀалакхилар хилда ламаз деш болча наха. Ламаз деш болча наха хӀалакхилар мишта хилда, декъаза валар мишта хилда, мишта оал вай? МалагӀа нах ба уж? «الذين هم عن صلاتهم ساهون», шоай ламаз ханаш ухташ, из ламаз доадаь болаш бола наха декъаза валар хилда. «الذين هم يراءون», наха моттийтар, рияъ, ламаз даь болаш бола наха декъаза валар хилда, йоах. ТӀаккха жожагӀате баха болаш бола нах, цар хаьттача, ялсмале баха болаш бола наха, жожагӀате бахачар хаьттача, мишта кхаьчар со, фу бахьан долаш кхаьчар со жожагӀате, аьнначул тӀехьагӀа, цар эггара хьалха аргдар малагӀа да: «ما سلككم في سقر؟» ХӀана чудигар шо жожагӀате, аьнначул тӀехьагӀа, «قالوا لم نك من المصلين», ламаз деш дацар тхо, аргда цар, йоах. Вай Дала лорадолда, ламаз ца дар, ламаз тасса дитар, из ламаз доадар, из дин доадар да из. Дин доадар. Эггара доккха долаш къиноех къа да из, цул хьарам ма кхы хӀама дац. والله أعلم. Из да кхы суал. Даьла раьза хилва, Нурдин. Нурдин, тӀаккха моттиг хул тхо хьоахадер из, ламази закати цхьана хеттад Дала. Даим цхьана доагӀаш. ТӀаккха, масала, ламаз деш хул цхьа саг, закат дӀа ца луш хул, закат юхадетташ. Из санна кхыдола къа дале, масала, Нурдин, къинош легаш ва, ламаз деш ва. Цо деш дола ламаз фу хургда аьнна, дина хьоахадаьдий, белгалдий лоацца? Дала Къуръан чу йоах. Из ламаз хьадаро цу сага дегӀагара во хӀамаш дӀа ма доахаргда цо. ТӀаккха Дала йоах: «اتل ما أوحي إليك من الكتاب». Дала хьайга доссадаь долаш дола китаб Ӏодешалахь. Пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, массадолча умматага яхаш да: «وأقم الصلاة», ламаз деш хилалахь, ламаз оттаделахь. Ер да хьона цхьа аят. ХӀана? «إن الصلاة», из ламаз, из ламаз хьадар, «تنهى عن الفحشاء والمنكر», во хӀамеи ирча хӀамеи дӀадоаккхаш да хьона из ламаз. ХӀана аьлча, хьо из ламаз хьадеш хуле, из ламаз хьо цӀена хьадеш хуле, вай товр ма аллара, цун арканаш кхоачашдеш, важибаташ кхоачашдеш, шуруташ кхоачашдеш, де дезача тайпара, шийгахь хушуӀ долаш хьо из ламаз хьадеш хуле, цу ламазо хьа дегӀагара во хӀамаш дӀадоахаргда хьона. «ولذكر الله أكبر», Даьла хьоахавар кхы а доккха да хьона, АллахӀа. Даьла хьоахавар кхы а доккха да хьона, цу ламаза чу долаш дола Даьла хьоахавар кхы а доккха да хьона. «والله يعلم», АллахӀ ховш ва, «ما تصنعون», оаш хьадеш дола хӀама, йоах Дала Къуръан. Хьа дегӀагара во хӀама дӀа ца доахаш хуле, фу де деза тӀаккха? Хьо ламаз деш ва, хьо къинош деш ва, хьай ламазга юха хьажалахь, йоах Ӏаламнаха. Хьай деш дола ламазга юха хьажалахь. ХӀана аьлча Дала Из ламаз хьадаро хьа дегӀара во хӀамаш дӀадоахаргда ма йоахий, хьа дегӀара во хӀамаш дӀадаьнна дац, хьай ламаз юха хьажалахь, хьай ламаз тоаделахь, хьай ламаз кхоачашделахь, хьай ламаза ханаш отташ вале, ламаза ханаш ма ахийталахь. Ламаз хьатоаделахь маӀан дола цун. Хьалха Ӏаламнаха оалаш хиннад-кх из, хӀанз яхар чӀоагӀдеш. Нагахьа санна из ламаз хьадаро, из цу харц хӀамах из юхатохаш веце, دل على تضييعه لحقوقها وإن كان مطيعا. Из ламаз из хьадеш вале, из ламаз хьадеш вале, цо хьахьокх из ламаз из доадеш волга, цу ламаза из хьакъ доадеш волга, цу ламаза хьакъ из дӀалуш воацилга хьахайт, хӀана аьлча ламаз ду цо, укхаза къинош ду цо. Пайхамара кхаьчад, صلى الله عليه وسلم, бийсан саг ва ламаз деш, Ӏуйре хьахинначул тӀехьагӀа хӀама луш кхийхьа хургда из. Из цу ламазо юхатохаргва из, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из цо ламаз хьадой нагахьа санна, де дезача тайпара ламаз хьадой, юха яхаш. Цун из лорадеш, ламаз цо хьадой, цу ламазо юхатохаргва из. Да, ламаз хьаэцаргара хьавола вайна. Ламаз хьаэцаргара хьавола вайна. ХӀа, цӀена ламаз ийца. Цо ламаз дечул тӀехьагӀа, массадола хӀама кхоачашдеш, цу Даьлах кхера-кхераш цу ламазгахьа, из Далла хьанийсваргва, из хьаметтаваргва, цун дегӀагара харц хӀамаш дӀадоахаргда, хьарам хӀамаш дӀадоахаргда. والله أعلم, из да. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа йоахача кхаьнне, хӀаьта лоацца цхьа хаттар бергдаш ловр сона, парз ламаз дохаде мегаш йола моттиг йий, дохаде могаш йола моттиг хьоахае вайна лоацца. Ламаз дохаде йиш йолаш дац. Основа из я. Ламаз дохадар хьарам да, ламаз дохаде бокъо йолаш дац. Из саца да. ХӀаьта дарурат долаш, цхьа чӀоагӀа хьашт долаш, цхьа необходимо долаш хӀамаш хул-кх, цхьайолча из ламаз дохаде дезаш. Масала, саг кӀалхарваккха аьнна. Хьо ламаз деш волча хи чу Ӏочуводаш саг латт. Из ламаз дохаде, дӀа а ваха, из саг цу хи чура араваккха везаш ва хьо, цхьаболчар важиб да из йоах. Цхьаболчар важиб да из йоах. Бер дӀадаха-даха, де пишка йиса-даха, цун масала из дӀайхе ӀотӀакховдадолаш да, дӀа а ваха-ваха, из кӀалхардаха деза. Кхыдола, из санна хоттан маьждиге, масала, хьо ламаз деш латт, хьо нийсде саг Ӏовежав, масала, мотт Ӏочубуаш латт, цо цун са доалаш латт, хьай ламаз дохаде, цунна орца вала везаш ва хьо. Цу мо дола хӀамашка ламаз дохаде бокъо я, дарурат дола хӀамашка. ДӀахо кхы ламаз дохаде из Ӏамал йохае бокъо яц, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «ولا تبطلوا أعمالكم», шоай Ӏамал юха ма елаш, Дала ламаз эггара еза Ӏамал я, цу юкъе йоахаш я из Ӏаламнаха. Из да-кх вай цу хьалха. Даьла раьза хилва. والله أعلم. Даьла раьза хилва. Баркал ва хьавара, уж хаттараш тхона иштта бергдара, АллахӀ раьза хилва. Даьла маьрша лелва. АллахӀ раьза хилва. АллахӀ маьрша лелва. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва ладувгӀарах, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Дукха ма ваьча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.